Daytoy ti may kana mapaset ti sarita may panggap iti ekspedisyon, iti Antarctica ni Ernest Shackleton. Iti napalabas, nakagteng amin ti bunggoy nga indauluan ni Ernest iti isla, Amanagan, Elephant Island, wenno isla nga elepante. Gaputa daytoy isla, ket adda ijay putputong a lugar ti taaw, isuda pay laeng ti muna at tao a nakagteng jay. Saan ang madandanon ti anyaman a bapor daytoy, ket iti kasta, awan ti maisarsarong ijay ang mabalinda apang namnamaan ti tulong. Iti kasta, inkadeng ni Ernest ti nagluas ang mapan mangala iti arayat iti lugar a South Georgia. Nangurnos nga rod dayto iti 5 a kakadwana nga agbiyahe iti maysa kadagidi bangkada ket nabati dagidi dadduma nga aguray iti anyaman at tulong as mangbay nga umuna bayat ti panaguray da iti arayat may pagtengto dagitoy na panagluas. Naunday, narikut, ken napeggad a panaglayag daydi ipapan de Ernest, amapan nangala iti arayat. Iti daydi a panawan ti lamek, isumet ti karitor ti panawen iti dayjay a rehiyon ti Antarctica, ket narway ti saan a mapakpakadaan a bagyo, angin, ken anyapay a panagdakes nga igapu ti panawen. Manipod nagluwas da, nagrugin dagidi panagkarigat as sinangsango da. Manulaeng nga aldaw nga aglaylayag da idi, addan nakita da, asenyales ti rangrangkay tinadadaelan a bapor, itinalasatan da ang naglayagan. Idi makagteng da iti paset ti taaw Amanagan Drake Passage, nairarad ti bilog, ket simrek ti danom anang lapunos kadakwada. Nagalistuda ang nagkaras, iti daydi may 5 nga aldaw da, adda a pimigsa daydi angin, ket imbabada daydi dakkel alayag, inruardamet daydi angkla wenno sea anchor, nga umasping iti payong wenno parakayda, may galot iti bilog. Sada impatapwak dayto iti danom, tapno makaummong ti uluden na adanom, ket maigawid na ti bilog, iti panangiduron tinapigsa nga angin, mangisiyasi iti daytoy. Daydi angkla, ket pangtaginayon iti turong ti bilog no adda na pegges nga angin. Narami daydi aramaten da iti triangulo a supot a kanbas, anay galot tapno aguyas manipod iti sango ti bilog. Iti daydi narungsot a panagpugpugso ti angin, nangilisi kumakadakwada iti turunganda, na anduran daydi angkla tinang taginayon iti husto a turungda. Binailan ti James Caird sinaranget dagidi dadakkel nga allon, nagibtur dagiti lugan na, iti lamek ken napeggas ng angin, nagipugso, ken nagipatayab, iti nagtitipkel a yelo. Nagkarigat daan ang sirpat no sa dino ti turong tinabigasyon da. Indurduron ti napipigsang angin, ti bilog, ket kinapilitan nga imbili ni Ernest nga ipaturong da dayto iti bangir a paset ti isla iti abagatan laud asikigan na. Naragragan o ararigan, ti napalaos a panakaritor day di James Caird, nga nagnayon daytoy anang ibael iti panaglayag na. No, saan nagpaparmek ti James Caird iti day di adawel ti taaw, saan met nakisayan ti bilag tinakem, dagidi pasahero na. Inkagumaan dati nakikinnarit iti rungsot ti taaw, anang iturturong iti bilog da. Saan anam na minsan nga iti batang ni Worsley, maturog idi, ket napabbarikwas dayto asibubuteng, at iriknana ket kaslalaeng naitabon si bibiyag. No, basahin idi ni Worsley, day di lokasyon na, babaen iti sextant, day di kuyam ti init, anabanganan iti lawag na, ket isut nagkarigatan ni Worsley anang basa iti ikalkulasyon na, apangala iti lokasyon da, ken iti turong da. Iti may kanam nga aldaw, dagiti danom asimrek iti bilog iti daydi kalabas arabi, ikat nagbalin a yelo. Dagito iti nang padagsen, ken nang pabannayad iti James Caird. Nagpeggadda iti panaglenned ti bilog, gapo iti panagdagsen na unay, ket dinarasda at tinaptapyas daydi yelo anang balkot iti daytoy. Imbelleng da ti dua kadagidi gaud data nabungunan dagitoy iti stimangken ti kapet na a yelo. Dua kadagdi sleeping bag da anabasa ti awanan banag na ket kasladan buli iti tangken ken kadagsenda. Innayon dang imbelleng dagitoy ket dagus napalaganan ti bilog.
Inagawaan da at iniptipping nga inikat, dagiti nabati akimpet a yelo iti rabaw kan sikigan ti bilog. Idi ngan nga ni nagteng nga ti aldaw, napisi day di na kay galutan ti angkla, ket naawanan day di kay suna, apamuspusan adi da panagusar iti didakkel alayag, tapno tumungraraw ti sungo ti bilog, iti danom, sumabat iti angin. Dagos nagatras anay durduron ti bilog, ket bayat ti panakaypalpalayog na kadagiti dadakkel a dalluyon. Inagawaan da binurak day di timmangken a yelo, iti rabaw ti kanbas akalog ti bilog. Imbaud da day dilayag at timmangken iti lamiis. Saan met nagbayag ket nagsimpatilayag, ket iti kasta nagtuloy ti panagabanseda. Idi rin mabii naglinak ti angin, ken dalluyon. Ket naaddaan da iti basit agundaway, nangadal ken nang patalgad iti daydi ayanda, ken no may tutup daydi turungda. Innam nga aldaw idin tinaglabas, manipod iti daydi naudi, panangamuda iti direksyon da. Kinabigatan na, rimor ti init, ket naibilag ken napamagaan da dagiti nabasang alikamen da. Idiagteng nga ti aldaw, napantimakder ni Worsley ti iking, ti sikigan ti bilog, akimpet iti tengked ti layag, tapno sirpaten na ti init, ket maadal na, daydi kaadayo ti nadalyasat da. Naamiris na nga, agarop na kagudwa da idin, manipod abagatan a Georgia. Iti daydi apan nakaginawa da iti panagparang ti init, na ipalagiplat ta kadakwada, ti karirik na kinapakumbaba. Kinuna ni Shackleton iti diary na. Basit kami laeng atulnek iti nalawa apakabuyaan ti baybay. Iti taaw, ang mga blaaw kadagiti amin nga awanan asi iti siya sinuman. Amang karit idinto ta agarop mangipabusoy, kan agnanayon ulpit iti kinalupoy. Adda dagidi kanito, naglapunos dagidi riknada iti kinaawan maginda, kadagiti pwersa ti lawang, ken kadagiti kinadaeg ti makita da iti aglawlaw da, ket naamiris da ti kinabasit da. Ngem nagnanayon at impuar ti namnama, ken panagkira da iti tunggal panakaitag ay da iti allon. Intugot iti ni Ernest da iti paltuog na, amangan tagkirang da iti makan, ket kasapulan da ti manganop. Nupay kasta, di na inarisgaran, nga ikatan wenno dangran, dagiti inyarig na akaaruba na anabiyag. Dagiti tumatayab, ken dagiti dadduma na parswa nga agaliwak sa idi, iti aglawlaw ti taaw. Naan-anay pinagyamanan da, daydi panakarayrayaw da, iti kaadda dagiti dadduma na parswa, anangab kablaaw, ken ang sursurot kadakwada. Iti kadagidi simmaruno nga aldaw, nupay nagang angin iti napigsa, ken saan nagsarday daydi nakapaksuyan da panaggagaod, naginawaan met daydi kapanunutan da taammuda nga umasasidegdan iti gandat da adiso. Nabuong daydi sarming ti kompas, ngem naremedyaran da nga inkapet daydi buong na. Nagbetted ni Worsley iti daydi maysa panagbatang na anang igam iti timon, ket inarayat da daytoy aminasahe, aging ga iti nabalinan na napalapit matlang daydi panagsikil ti bagina. Idi may kalima ti Mayo, simmang baymanen tinapigsa ken napagges unay nga angin, naggapoy iti amyanan laod, ket nagbaliw, nagpaabagatan laod ti kamalman na. Di makkel dagiti dalluyon, gapan iti panagriro ti angin. Idi agteng nga ti rabii, adda iti timon ni Ernest, idi nasirpat na ti kinalawag ti tangatang iti ipagarup na alinya, iti nagbaitan ti abagatan ken abagatan laod. Pinukkawan na dagidi kakadwa na, tapno ipakaammo na, tinaobserbar na. Idi paggamuan, na amiris na, asaan apaset ti tangatang daytoy. No di kat puraw at tapo ti kadakkelan pay laeng adalluyon, nakita na iti unos ti panagbiag na. Naibatok day ti daytoy adalluyon, anang ipanlangatok iti bilog, ket kimpet day ti daytoy, akasman day din, ti maudi nga anges da. Nalapunos day dibilog, ket naglennek iti rabaw ti naglukon-lukon a danom. Naitaltalo ti bilog, ket naipurpurwak akaslatapon. Iti sirok dagiti nagsasarunong agkusbo a dalluyon, nangakop kadakwada.
Naibullaaw da iti kas agngarngariet apan nakaritor ti taaw, ngem numan pay kasta. Nabailan ti James Kidd ti limungaw, nupay nagkinkintayag iti baet ti pannakalapunos na iti danom. Inagawaan ti grupo ti nagkaras a nagusar iti ure anyaman a naggananda, aging ga idi nariknada ti ilalagan ti bilog, kat kasla na ungaran manen daytoy. Idi pumarbangon, saan dan a naibturan ti lamiis ket nagsindida iti kusinilya anang papudot iti inumenda. Nagsagaba iti napalao sa bannog ni Macnish, ngam natibker tinakem na. Ni Vincent, kakiredan ti bagina idi addada iti bapor, ket kasla na awananen ti pigsa. Naigidyat ni McCarthy, agsipud ta, nupay saan unay a napigsa daytoy, nagnaynayon ti kinaarisgar ti pakinakem na. Iti sumunong aldaw, may kanem ti Mayo, pinatapat ta ni Worsley, nga agarup sa ngagasot amilyada laengen, iti kaadayuda iti akinamyanan laod asuli, ti abagatan a Georgia. Iti daydi a panawan, basitan, daydi supply da adanom a mainom. Ket iti kastain kadeng ni Ernest kakapat ti litro, ti panakaywaras na iti tumunggal maysa, nga awan surok na. Nupay nakariknada iti pannakawaw, saan na a pinalubusan adi matungpal daydi intuding na apan nakarasyon di tumunggal maysa. Amuna nga amangan asaan a mapakpakadaan ti idadatenglat ta tinapeggas nga angin, mangisya si kadakwada iti gandat da aturong, ket mabalin mapabayag ti kaaddada iti taaw iti sumagmamanupay nga aldaw. Daydi panangdingay na iti rasyon da, ket mangted kadakwada iti gundaway mabiyagpay, nukas pagarigan ta mapasamak matantanda sumanglad, ken makaala iti arayat. Ket mabalin, nga iti dayton to basit nga yaatidog ti biyagda, ti pakaalaan da, ti panakaispalda. Naawatan, dagiti kakadwana daydi kapanunutan na. Inibturan da, daydi panagmaga dagidi ngiwat da, panagsapiit dagidi nagribin abibigda, ken panagrugin a panagpuskol dagiti dila da. Duang nga aldaw, kalpasan na, iti bigat ti may kawalong aldaw ti Mayo, nakasirpat da iti ruruot ti baybay, ken sinaruno ti bilit ti danom a managan cormorant. Dagitoy a cormorant ket dadakkel a bilit nga agbatok, addaan at itidog at tenged, at idog a nagpiko a sipit, a baba asaka, ken nalidam a maris ti dutdut na. Masarakan dagito iti rangrangkis iti takdang. Ammuda, adagidi at umatayab kat saan nga umadayo iti daga. Ket iti kasta, rimswa ti gagarda, iti panakaamuda nga asidagdan iti daga a pagsangladan. Simmaruno ang nasirpat ti McCarthy dagiti nangisit a deraas ti abagatan a Georgia. Nagbirok da iti mabalinda pagsangladan, ket nasirpat da dagiti tanubong at timong raraw kadagiti kabatuan. Iti masangwanan dang abagatan, ipasimudaag dagidi arig nagtulid-tulid nga allon ti kaadda dagiti rangrangkis ken corales, iti unag ti danom, iti bakrang ti daga sakbay iti takdang. Rumabiin, ket di da masirip dagiti masunga da bato ken dagidi umong dagiti corales iti pingir ti isla. Impabigat da daydi gandat da nga isasanglad. Napalaos idin ti wawda ngem no ipilit da idi ti sumanglad ket syerto idi adakes ti pagtungpalan da. Idi sakbay nagbannawag, dinteng ti nadamsak ken naingat a bagyo. Pinagayayaman na a pinaglagto-lagto dagiti allon, ket kinibor na daydi bilog. Nagbaliw daydi direksyon ti angin a nagpaamyanan laod. Pagamuan, nagalawig iti kapipigsaan pay laeng a napadasa ni Shackleton. Idi agalas 5 iti agsapa, awanen ti makita da adaga, gapu iti kinarungsot, ti panagkibor ti danom ti baybay nangipalpallangatok iti James Kidd. Nagirig-irig anay palpalayog ti James Kidd, ket iti pannakabinbinnat na, nagrengat ti bagina, baya ti panakaydurduro na iti igid ti napeggad a paset ti isla. Naglabas ti bigat iti daydi kakibor ti baybay, ket awan nakita da adaga. Ammuda naipit da iti baet ti baybay, ken tinarway, adi marukod a peggad ti corales, ken dagidi di makita arangrangkis iti uneg ti danom. Indurduron ida day di pugaw ti angin,
ket naipanda iti kapeggadan a paset ti igid ti daga. Kinasapulan alisyan da daydi. Impay sagana ni Ernest daydi kadakkelan ken kakiredan alayag. Tapno iba ilanda nga ilisi ti James Caird nga iyadayo ken iturong iti nataltalgad a paset ti baybay. Iti panakay palpal lang atok ti bilog, nagayos ti danom iti aglikmot a sulsuli na, ket iti daydi kadakkel ti peggad anang mesmes kadakwada, nalipatan dan ti panakawaw da. Iti malem, nakasirpat day ti dagang ngem awan manen ti mabalin, anatalged a pagsangladan da. Nailasin da daydi kinapeggad iti igid ti isla, manipod iti daydi ayanda a distansya. Iti abagatan day di ayanda, pag-aamo ni Ernest ti kaadda ti Anenkov Island, wano isla nga Anenkov. Ngem adu, dagdi saan ama sinunuo arangrangkis, iti uneg ti danom iti nagbaitan ti Anenkov, ken ti dakdakkel nga isla. Nagpigsa ang nagkanayon ti banagbeg ti angin, anang iduron iti James Caird, iti pagpeggadanda nga igid ti isla. Iti day di iya asideg ti rabii. Adayo da pay laeng iti day di Anenkov, ket naamiris dati panakaawan tinamnama da makapalabes pa iti day ta arabi no may pidegda may doron iti igid ti daga. Ngami di agalas sa ken iti kasipngatan, no kaano nga addadan iti kaingatan ti biggad, isumat ti panagbaliw day di turong ti angin. Napaluspusan da iti panakay pidegda iti nagbaetan ti baybay, ken dagidi di makita arangkis. Apag isumat iti day di panagbanayad ti angin, ti panakatinag day di kabilya, anang italgad iti naibaod alayag ti James Caird. Na amiris da aday di kabilya ket narupok idin. Naigasatan dala ang day di panagbayag na pay basit. Anang ibael iti panaglayag da aging gayti day di panagkalma ti panawen. Napaksuyan da una yan, ket naibusan ti danong nga inumanda, ngem nagyaman da iti day di kinagasat da. Kadagidi a panawen, addamet bapor ti pagilian ay Uruguay a managan Argos, ang nagluwas manipod Argentina idi may 7 ti Mayo, ket nagdayasat iti day taaw, ken naisurat ang nagpukaw iji apaset ti taaw. Agrukod ti 5 ken 30 ket 7 at tonelada daytoy a bapor, ang nagkarga idi iti uging ken bariles nga agpaay kadagiti bayanero iti abagatan a Georgia. Mapatta-patta alimnad daytoy iti daydi a panawen a karungsot ti taaw, nga isumet ti panagdalyasa ti James Caird. May naig iti daytoy, basaen ti notasyon kalpasan ti daytoy nga istorya. Idi aglawag iti daydi sumuno abigat ti may 10 ti Mayo. Awan angin idi ngem adda kibor ti baybay a nariknada. Nabanaya daydi panagturong da iti takdang, ngem idi agalas 8, nang karit manen ti angin a naggapu amyanan laod. Adda nasirpat da, ang naglemnekan ti korte ti daga, nga impagarup da nga iso ti baybay aking haakon day. Nagdanag ni Shackleton, nga amangan ta magamurutan idamanen ti umad adanin nga angin, ket inkeddeng na kasapulang nga agsangladdan. Linabsan da, dagiti natirad at tapaw, dagiti rangkis, iti agpada a masikiganda, iti day diturong da. Linabsan da, dagiti bambantay a yelo, nga awan mapagsangladan da. Idiagteng nga ti aldaw, nasirpat dati intar ti Corrales, kas ng bangen, iti wangawangan ti baybay. Nakalma ti danom iti baybay, nga agarup, agsyam amilya ti kaadayo na manipod iti uno na. Adda nalawa nagluwangan dagiti Corrales, ket isot sinerekda. Nagbaliw manin ti iangin, ket nagpugsoan naggapo iti daya ti baybay. Nakita danday di paglasatan da kadagiti Corrales, ngam di da makaasideg a diretsyo. Namin 5 ang nagi maniobrada a sumrek, ngam pinawilan ida tinapigsa nga angin. Iti day taamalem, ken iti day di may kalima panaggandat da, naiserek da anay gaod ti bilog, iti nailet a pagserkan iti wangawangan ti baybay. Agsit ngeten, ket nagturong da iti kaabay aluwet, nga ikan ket managan Cave Cove, iti asideg ti entrada, ti masungad iti baybay aking haakon. Naggaod da kadagiti nagbabaitan dagiti ruruot ti baybay, nga umasping iti pukpuklo, iti daydi panaglasat da kadagiti Corrales, gaputa nailet daydi wangawangan a paglayagan. Ket kalpasan ti 19 aldaw da iti taaw, sinarakusok da,
nga awan pan nakaamuda no makalasat da, nakasangladdan. Iti disso nga agarup adda iti sakaanan da, nakita da apagaayusan da ito tinalitnaw adanom. Iti day di napalaos nga ayat da, dagos nga imarubob da nagpapa iti day di may sarita a panakawaw da. Imbabada dagidi imet dakit ginuyod da ti James Caird tapno isang ladda daytoy. Nariknada day di pa nagkapoy da unay, agsipod ta ura iti day di nagtitipon na pigsada, ket di da nagawayan anay sanglad ti bilog ijay danom. Imbaud da daytoy iti dakkel a bato tapno bantayan da, ket iti kasta di may sangdo wano may tupa kadagiti bato. Binaon ni Ernest ni Crane, anapan iti kanigid a paset day diluwet nga ayanda. Agsipod ta iti agarup 30 ayarda, adda nasirpat ni Ernest akas lakweba ijay iti day di isasarrek da. Imbaklay da dagidi gargaret da, ket adda natakwatan da akweba iti day di sikigan ti turod a bato, nakaanay napaglinungan da. Iti day di arabii, nawarwar day di panakaygalo ti James Caird iti day di abato, ket nagkatang-katang. Ngam nayano dayto iti day di ayanda akweba, ket dagos at tiniliw da, nga intalgad ti galot na. Idi sumingising ti init, inkagumaan da nga intakdang ti bilog, ket idi naitalgad dan daytoy, rinugyan da nga inadal ti aglawlaw da, tapno makaplano da, iti sumarunong aramidan da. Addaday ti akin abagatan nga ulo ti baybay, aking haakon bay, ket insimpada day di kampuda iti day di kuweba, nga agrukod iti 8 akadapan ti kauneg na, ken 12 ket 2 akadapan ti kaakaban na. Adda dagiti timmangken akaslayelo a nagsayasay, ti ruangan ti kuweba, ket idi inyukrad da day dilayag ti bilog iti sirok da at tinatkanan ti gaud, addan na pagbalinda pagindaganda. Adda nakita da nga umok, ti dadakkel at tumatayab, amanagan albatros iti karuutan dagiti nagtubo aruruot akas tanubong. Tiniliw da dagiti upat a nagkakalukmag apyat, nga agarup 6 kilo ti kadagsen, ti tumunggal maysa, ket dagitoy ti linuto da asindada iti dayta nga aldaw. Ngem saan pay a naggibos daydi a panubok kadakwada. Naamiris da, nga iti daydi nagtengan da adiso, ket adda iti paset ti isla akasupadi daydi estasyon ti Stromness a pangnamnamaan ni Ernest iti tulong. Iti daydi pagsaadan da Macnish ken Vincent, ket saan da ang mabailan ti agbiyahe manen iti bilog. Malaksid laeng no kapilitan unay, agsipod ta ti Stromness ket agarup sa ngagasot ken 50 a milya pay ti kaadayuna. Ti alternatibo laeng, ket agdalyasat iti uneg ti isla. No di da makadanon, ket kasapulan amang ipamuspusan da iti panagbiagda, iti lasod iti daydi a tiyempo ti kalamet. Ngem di da mabalin a panunutan daytoy, agsipod ta adda 22 a kakadwada, nga agururay ti arayat a may remedyo da. Kasapulan nga irusat dati ipapanda panangala iti tulong. Agpapigsada pay nga rod ti sumagmamanong aldaw. Sadan to aglayag, amapan iti ulo ti baybay. Nagtudo ka nagangin iti napigsa iti daydi arabii. May kasangapulok ket 2 ti Mayo. Daydi nagyananda kuweba, ket pinagapunan ti yelo. Naglipyas iti daydi nagngato adanom ti baybay nga induron ken impideg ti angin iti daydi nagyananda. Nakaanop met manen da Crane ken McCarthy iti 6 apyet ti albatros nga isut sindada. Iti bigat ti may 13 ti Mayo, napan da Ernest ken Worsley nagsukisok. Anangadal iti aglawlaw da, ket nagnada iti nasurok 2 milya. Adda dagiti nalabsan da nga agos ti danom, ken nagyelo ti rabaw na adanaw, ket iti maysa adiso a napananda iti takdang iti igid ti baybay, adda nakita da kayo, nga agatiddog iti 18 a kadapan. Pinatapatan ni Ernest daytoy paset nga akin ngato ti nadadael at takkel ti layag. Adda pay sumagmamano a natuktok ko lakay kayo, ken maysa abasit a modelo ti bapor a mabalin nga ayam ti ubing. Nagammalangada a nagpanunot, no anya a trahedya ti
impakdaar daydi nga ay ayam ti ubing. Adda nakita da asil, ket pinaltuugan daytoy ni Worsley. Isu daytoy tinangalaan da iti taba nga inusar da apagtungo ken pagapoy. Sindada daydi dalam na. Iti daydi apapanda panagwanwan, sangapulo ket dua dagidi nabilang da adadakkel abambantay a yelo. Idi agmalem ti may ka 13 ti Mayo, nagngato ti danom, ket inianod na dagiti yelo iti baybay, naglipyas a napantakdang. Nakita da daydi naduktalan da anapukaw da, agaod ti James Kidd, ta timpaw da ito iti daluyon, ket naisalpa iti takdang. Naguray da iti 12 ket 2 nga aldaw, iti barbareng panagsaya at ti panawen, tapno ibailan dati aglayag nga umadayo ang mapan iti bangir ti isla. Ngem bayat pa naging inanada, na amiris si Shackleton asaanen mabailan ti bilog dati aglayag manen iti daydi a kondisyon na. Naragrag unayan daytoy tapno mabailan na pay ti dumanon iti estasyon iti Stromness. Idi may ka 15 ti Mayo, ingaod da ti bilog iti nataltalgad adiso iti baybay aking haakon. Agarup daytoy nga 6 milya ken 9 puntos, aging ga iti Shingle Beach nga adda iti ulo ti takdang. Idyayan ti inkaddeng daa paginanaan da bayat ti panangipanguspusan ni Macnish, tarimaanen ti James Kidd ta nasagsag unay daytoyan kat saanen amatalek mausar iti danom. Pinatakder da daytoy naglinungan da iti daydi panagkampo da idjay. Kas kadaw yan, pinanaganan da daydi adiso ti kampo Pegoti, wenno Pegoti Camp, akas marka apakaamuan iti napananda. Napanunot ni Ernest nga awan pagbalinan na, ti panagururay da iti nabayag, ket kasapulan na nga ipamuspusan na tapno magunod da ti gakat da nga ipapan panangarayat iti estasyon ti pangalati arayat iti estasyon ti Stromness. Ket no nasken agdalyasat da iti interior, awanen ti rason a mataktak dapay. Kasapulanen, nga irusad da ti sumrek iti interior. Ammo na karkarnapay laing ti interior ti abagatan nga Georgia, ta uray dagiti nagiintar at turod na, ket awan pay nagnaganda. Daytoy ket agsipod awan pay nakagteng iti uneg dayta apaset ti isla. Iti pattapatta ni Ernest, agarup a 20 ket 2 milya ti dalyasaten da no manglinteg da nga umuneg, ken manglasat, iti bukot ti bantay nabalkot iti yelo. Gaputawan pa'y nakaaramid iti kastapan ng balasi iti dayta karkar na paset ti isla, daydi agandat da ket may samanen asugal. Agpanuray ti panagbaligi da iti pigsa ti pakinakam da. Ken iti talged ti kalkulasyon da, may papan iti panawen ken distansya. Saan daan nasaganaan daydi a panagbalasiw iti bantay, isua dagidi arwaten da ket saan anaan-anay asalaknib. Sangwen dati peggad ti hypothermia, alunod ti nakaruunay alamiis, nga amangan ket isu ti mangkettel iti biagda. Naigaed manen iti daytoy a sitwasyon ti kabaylan ni Macnish, amang partuat kadagiti garat nga agserbi iti daydi agandat ni Ernest. Nangaramid daytoy iti pagguyod at ali ken garet a may serbida no may sebbada iti peggad. Nangiremedyo iti daytoy, nang ipastrek iti tornilyo kadagiti swells ti botas da, tapno makakapet dagito iti yelo, ken matengel da ti panaguyas da. Inkadeng ni Ernest nga isu ti mangiwayat, ket ikuyog na the Worsley ken Crane kakadwana. Kinasapulan, nabati dagidi gadduma. Ni Vincent napaksuyan unayen, ni Macnish marigatanen amagna, ken ti ububing McCarthy tapno mangkadwa daytoy kadakwada. Impaima ni Ernest dagiti dua ken McCarthy ta umaydan to idaalaan apama na makagtengda amangala iti umarayat ijay Stromness. Nangimet da Ernest, Worsley ken Crane ti pangtaraunda ang makaanay iti talulaay nga aldaw. Idi agluwasdan, dimteng ti bagyo iti may ka-18 ti Mayo. Ngam nagsardeng metlaeng iti daydi pumarbangon. Ditoy ti pagpatinggaan daytoy may kanam apaset ti sarita tayo. Padaanan ti sumaruno apaset, ket amwen dagiti karkar na apaspasamak iti daytoy ingget tured na panagdalyasat dagitoy marinero,
Anapan mangdalyasat iti daytoy isla nga awan pay ng balbalasiw. Karkar na pay laeng daytoy apaset ti isla ket sa sinuman nga agtured. Amang karit nga awanan anay a preparasyon na ket awan pa nakaserto na makarwar a makabalasiw. Saan laeng agaput awan pay dagiti pagaammo maipapan iti no anya ti adda iti uneg na ken no anya dagiti didigrang ilemlemeng na no di ket gapu pay ti manaynayon a panagbalbaliw ti angin, temperatura ken tiempo. Urayen ti sumarno a paset.